Urenda kumbira, gatigati ka Peter Gatira Munya aria ari minister wa agriculture, ugakompare na Mithika Linturi. Wenda kuuga Mithika Linturi ti wira kurutaga, ugakompare na Munya? Nontu tutikwenda waka muntu politically. Yes. Uni nteeta muntu, nte advertise muntu utheri. Yes. Buria mbomba kuuga ni uu, utiringi miraa. Okay, okay. Yawa, uwe wite. Ati tondu gikwendua kuuma ciringi 500, uka 200. Gikaa 200. Kiria kiuma 1000, gikauma 400. Nukwelewa tukuuga? Yes. Na mbeca ii, tiga kwende miraa iwite na ara ikuriwa. Miraa iwira airport. Nukwigua? Yes. Miraa iwira ku? Airport. Na twina solution batu turi arimi. Turigwa ukia kwithira indeke itikwana cia wikia miraa nontu bariwa indeke itikwana. Miraa ni icoke uria yetaa 2013 ni yite na nthi. Yes. Ekinya bordene, thirikari ya Kenya yatu taxi. Kuuma u Sumari nio bordene ikoya miraa iikie na iria ikwenda. Iukia kwithira indeke itikwa? Itikwana. Nontu bariwa indeke itikwana. Kampani iretwa Blue Bird iria Mithika Linturi akudeal nio. Ina ndeke inyaki. Bakauga ende ndeke ke itikwana cia kwethia atia? Na, yes, gutina landing permit. Uti landing permit tuwitia kenda tukinyithie miraa ki border Somalia na Kenya. So, ukia kwithira solution itikwoneka ara ura airport, nioneke barabarene. Kaborio ino ya Linturi nibo kuuga, o ibo batendenya bwaria, microphone waria, bamwe bakuuma bakanjia kuuga, antu au bakina Wajuna, uga Wajuna Muchaina, bakampeni Mithika Linturi kaita siasa. Lakini nontu kuria recognizewa, iketi mita mubura. Tikumenya kana ni ukweli. Kuura Mithika, ndakwira uni bwa mbere ndi miraa farmer. Yes. Ndi murimi wa miraa. Kwetu, kenda itunguru kinunka, i miraa. Kenda muntu eta cibitari, i miraa. I miraa. Kenda inya mbura kalato gakeya, i miraa. Kwa hivyo muntu akauga ati, katukiririte Mithika, nontu ataturi wa nderere aria abatere. Yes. Ndakwira ndi murimi wa miraa, na iboro welekene ya uni au i murimi wa miraa. Twinthe atuteseka, nturene atuteseka, my friend. Twirara buo. Ana berara kurira, nontu uti bia kuria. Ende tukire, tunyamaze. Bwe bukinyagirwe mwanka bwarie. Nthiguru e thaa ii itiwitie muntu akira. Nabo mbere ya nkwire, tutimea kwenderua bua. Na tutiendairua bua. Na tutici inya ibo mbeca iana na tutiura. Kwa hivyo tumea uticwa i muntu eyo twiranga mbi. Tukeracia kudefend antu betu, na hali cietu cia maisha itukwona ni ithukite. Nima. So, batu ti umuura nontu bwa no inambi. Nontu bwa kwithira Mumiru na murimi anateseka saa hii. Nende ri, kubu nkwendaga kuuga ki bau. Antu ba Mithika, na kinya we Mithika thikira baba. Thaa ii, kianine kia mairi 3, uni na Muchaina tukarita mbia cia saundi na cia njukua. Ita na mucemanio, warie na antu ba miraa, na utwire buria wabatethia. Bete bonthe arimi na abiashara, na kinya baria batungaa ya uni tu undi ntungi, nontu buriwa nti mubiashara o miraa, ntibwiri kwaria, uni antungaa. Sawasawa? Nende twite twinthe, kianine kia mairi 3 nkarita mbia cia saundi na cia njukua. Wiye wariria arimi, twone uria twatethania na kuuma au, ureke kuuga tukumena, na ika tukuura. Lakini utaeria, uta attempt, uta attempt inya kwita arimi bau. Bara witaa ni itonga bira uwe wendete. Na itonga biongwa, tika biukwenda. Ko ba oppress. Ko ba intimidate. Bamwe baete mbeca cia Agriculture Corporation, Agriculture Finance Corporation. Na rira bakwenda kuthetera mwananchi, wibera uwe, ndienda wita, mbire antu ba AFC, baye batae ngari eku, baye boye title eku e munda, mantu ya jau, tukumea mantu maingi sana. So, uwe kethira withwa ni atukuura kiuthuku, ita arimi, na akia Mungu tukaina inya rwimbo, tukwonge. Muthikiria, ndena studio twina Muchaina na Mayunda, imwe tukwaria muno mantu makoninie miraa na ndena kaunti ya Meru, nontu twi ntere cia Iembe muno muno barimaa miraa. Icio nteto tukwariaga. Na guku wina SMS, kwina untu kwenda kuuria Mayunda kana Muchaina, tuma SMS kiri 20876, 20876, nkathoma SMS yaku cionthe Mayunda bacokie. Ugatwika bukanjia kuua i siasa, tukathoma bagucokeria. Ukua bakwaria ukweri bwa buria bungwa, tukathoma na bacokie. Mayunda ndenda tucokera Muchaina, twambire Muchaina. Bukwambia kubinga. Nata bukua mantu ma Mithika Linturi aki, antu bateka mabanda kuria atiri, nata Muchina wa Juda bakwariria onere Mithika Linturi, na itwi niwe minister wa agriculture, yes, lakini kwina atongoria bangi ndene county Meru, utukona bakiri batikwaria, lakini batikwaria mantu mabo. Atongoria babaingi ndene Meru, ndagwiri benderetue obua, na batiumirie kwaria mantu ya Mithika. Kwoguo ri kigogo i Mithika? Kigogo i Mithika. Na iwe uba control. Na bajaria batiwita, nchama ciake. Kwa hivyo utiumiria kwaria, nontu wa muntu akaurwa kisiasa, na athire kisiasa. So, babaingi atongoria baria ukwona ba Meru batikwaria, wako na uoga. Ni ubua bena buo, na babaingi nabo batikuelewa. Twabaere kura beta utu represent. Ti wita kwatha wi muntu fulani. Twabaere ngui, beta kuthetera mwananchi, ti kuyujiria ciu bio. Miaka babwithitie, aba watanite ki ikosi, kira ni ikosi, my friend. Ikosi kira twaringaira kura, kiawatanire riu kithiria mwananchi. Kwa hiyo betite opposite na mantu ya mwananchi. Ibo ntu ukwona thaa uti mwanasiasa umiria kwaria. Nontu ukaria uwe no ukanyarua kisiasa. Mwayuda. Yeah. Kwi kanyua kwa Muchina kwaria. Yes. Nkara, no mbue nkara ya kwatana nako anini kidogo, nontu ka Mithika Linturi batikimwe na ngavana kaunti ya Meru. Nijo kweri barwaga. Ngavana kaunti ya Meru nageretwe uaya. Nende, kintu kia mbere, thaira antu baweta Kawira Mwangaza ki mantu a miraa, kaba mujenga. Na Mithika, na kinya ciama biu bingi, ibabwiri kwithira be very wise. Mithika atiumii kisiasa. Aticio kubanga siasa. Yes. Iki itumi antu bake bakauya bakauga Kawira no sponsor antu ba miraa. Nende rira kwina thina, uwe ukethira wina mpara. Nkauga Muchaina okwa bia kuria. Ka ndaka Muchaina kana ndamwithia? Ugite gumpa. Uwe wina mpara, yes, na Muchaina okwa bia kuria. Na uni, no guthenya twina beef. Ii. Uni nkauga, i Muchaina omwa bia kuria. Ka ndawithia Muchaina kisiasa kana ndamukiria? Yanga umukiria nontu still nontu na ante. So, riria Mithika, antu bake baweta Kawira ki mantu a miraa, bemwa kintu gitagwa free advertisement. Iketumi ntieta Kawira nontu akamwa free advertisement. Oh. Kawira ati mantu na ya miraa. Lakini ukethira ekuo, uni nkamusupport. Oh. Nontu ethira no utethia murimi winyelekete, iwe kiongozi. Lakini ntamwibokia mantu a miraa, na ntamwona. Lakini kethira ari kuo, aiswa nkamusupport. Ndiuria, arimi ka botinda barabarani, botinda mindani, kenda bona antu babotumira, kenda babithia, kana i mutaratara uriku bagutumira kenda babithia. Na ntio bakiuga kuringa muntu kana kumumiza, imira bakugwata bakabithia. Na ata mutaratara uriku beno? Kugwata antu Batwe kintu kia mbere tugwire atiri, kenda inya kirumi gitikawate antu betu. Cia biria bikwona biome muno biatwa miraa. Katwerie obiokwa. Riria tukwethia miraa ira, kethira kirumi no gikwene okugwata, tukwinyangia kirumi kiria nontu miraa utino irakinya. Yes. Ukugwata? Iu strategy mbere ira twathwanirie. Two, twaugire utikwinyangia ngari ya muntu. Yes, tutikwenda kuendelea gucokia umaskini. Good. Nontu antu baria betwethia maskini batwe. Na tuciethia maskini twetwingwa. Tutikutonga muntu. Kinya ndereba wengwa ati no nkana heshima, tukaethia miraa, bau bukathira. Yes. Athikiria bakuthikiritie, arimi ba miraa, nontu kumenya baingi bagugwata mbaru mono. Kumenya kinya bantu kerwa, "Ongea, aria, ethi kwarie." Bo batuthikiritie bonthe, bonenkete ntuku mugwanja ithira ri, kenda bambia gutumira. Saturday. Saturday ino. Ii. Yarikia bambire gutua, bugite prices, bukagura nacio kana bugite no maere wa mara? Batu nontu twaikite ntuku mugwanja, ikenda musumari yatwaraniria, na tumea mauria aria tukendelea kurana. Good. Na kenda kinya batu twingwa, twonana metho kwa metho, twibanga ya murimi. Na kinya thirikari yongwa kombika, yiyatwaria. Lakini kintu kwi mwanja kia kwithira uti response turona ki musumari na ki thirikari, katweta tucore ringi upya, tumea bau tukwendelea nontu batu tutitwa miraa na hasara. Oh, kou ntuku ino mugwanja ciathira, bubatie bukara nthiguru, bwaranie indi bumenya buga ati, "Tio tutiendia rungu rwa gitundu 500, bwa turendagia." Nukwona mantu jaria ukwona ara ya Yathiru na Ntherone na Kengo na kila mahali jaria ukwona ya miraa, tutiotua na twokira rukiri, atukaria ground. Tutanjiriria. Tutanjiriria mzee. Ira i warm up. Ira i warm up. Yaani, yari mazoezi ya kwanjiria revolution. No kwigua? Na antu aria ba Mithika bonthe baria bagwatanite antu aria ura, batu bana batu tukira ibatu, tutibakira, ibatu baingi. Ii, na batwi, itukwigua kwa biashara baria ba license, baa be acore ba Mithika. Yes. Na ingucokeria Murungu nkatho sana nontu at least kwibonete license nontu nyabo ibati. Itukwigua iceana license o mwanja. Na nontu iba license, ikwonania mantu aya tukuthithia yena matunda. Nokwelewa nkua? Yes. Nontu isumari ikira license. Nende itukwenda kwongela license ingi, cikinye no 40. Kenda abiashara bara tukwone mamilionea, twithire twina milionea bangi o Yes, o 40. O 40. Noe mubiashara ura akenda noe nontu itumutheterete na akona license. Akenda kwa muntu umwe, katuthetere noe murimi ura umwenderie miraa one gantu, na muntu ura ubua miraa na ura utuja miraa kinya wethi atia, aone gantu. Twinthe twithere twi sawa. Nontu akethire na milioni 10 na ndi na 200,000. Tekua ende milioni ciake 10 ciutoke inya ciringi i. Imwe. Ende twendane itwinthe itu antu betu kinya bara barone license. Na bwimenyere sana, Mithika i muntu o forgery, no kwithire certificate iu kana license iu wenio i fake. Saturday mukurikia, gukinya tigo mugwanja kuthia Saturday ndi Muchaina. Saturday mukinya. Kiri kwi mucemanio kwi ntongoria baba batongoretie arimi, bamera kwi atongoria benu, baba batongoretie ikundi iu arimi bonthe? Ii, kwina atongoria. Na bara arimi bakwenda bebo, antu bara bena loyalty ki murimi, na antu bara bo trust. Kwina bo, yontu weta Kiengu, twina Toba. Weta side cia Athiru Gaiti, twina Karuiru. Ugenda Manara side cia Ntherone, twina Bamwendano. Kwa hivyo atongoria beo, bario, bara baku lead farmers betu. Nontu murimi we uteseka muno. Tika inya u muntu u, the trader, tika ena issue muno, nontu trader nakomba ku negotiate nau, yes, na Musomali, amwira, "Uni mburira miraa u." Amurira miraa, riu the trader, iwe ukeya na kiu, yes, ki murimi amurire na mauri arakwenda. So ende twina leaders, na itu trust leaders bara, na itwitite boya. Ara twitirite batwi, ni arimi bonthe tukwenda kuringanira amwe. Ura wona kwina arimi ba majani bonthe bari amwe, yes, yes, ba coffee bonthe bari ariku? Amwe. Bari amwe. Riu tu register, tukaria miraa union, kana riitwa riria tukethia atia, tukeya rio. Nontu nugona ya thaa ii kwina issue cia miraa. Muno. Ka tukwandamana. Ka tugutura njirene, kenda tuthikirua. Lakini tukea kwithira twi union, na turi arimi turi amwe boea, that means tukomba ku raise voice yetu haraka, yes, na yakinyira na ara tukwenda ikinya. Saturday inu bubangite, ibwitite akina Mithika Linturi ndi nontu burua batie bukara nthi kubonania na kia thirikari, bubaira mathina menu bukwenda, burenda prices itia kwendama. Kwi bubetete, bwina kanya gwita, uju bukunya Mithika Linturi, bwina nchwanya twaranya turi amwe, tutiegua tu, apart from kumubura kuanga na cartel, cartel. Bumwitite bantu buya bubwira, itwi twagwite ni mheshimiwa, twina mheshimiwa, turi arimi. Tugwita CS nchwa, butwaririe. After ntu mugwanja kuthira, ira twabanganitie. Bubanganite kugutha mheshimiwa, gwita atongoria babu? Batumia, riria twabwithitie mucemanio jura jwa maili 3, na riria ukwona antu betura njirene, ikenda bathikirua. Ende ankwenda kuuria ma, my friend. Kwaba Mithika iku? Yo gutiania? Ni embe. Ya, embe, embe mini. Na ume wira miraa. Ende urenda umbira Mithika ati kuigua antu ibakwandamana? Bakua na kuigua. Ugo ukaria mutongoria. Ubati kubwithia atia? Ti kweria ukinyirira antu bara baku? Ii, ubaririe na ubaerese bura. Ni ati lazima ithiri ibati tumwita. We as a leader. Iwe ubati kwithira nakweria ukinya ki batwi. Nontu batwi itu twamuthura, na etikira eire nontu bwetu. Kwa hivyo nabati kwithira etukinyira, kana akeya mitaratara. No ethira i rahisi, ati kubwithia mantu ya bura ya kwenda. Akeya atwira, thirikari itire, yes, itire ndi tukamea the way forward. Na aye athikirie matako menu, athikirie bobo kuuga, ti kwira antu specific batie kwaria. Mie nkuuga Mayuda kuuga ntu enu etite eragwa, "We ongea, ongea," kera program ichenchirie. Tubatinya abo, karibu atithia bunenkera kanya kwa murimi na pewa microphone yari. Yes. Ende bura gukari, na bura mbumba kwira murimi o miraa ara kuonthe ari. Batu nontu tutendaa kwa registered, katuua thirikari ikona njira ya utu tax. Lakini ntukia kwaria uma thaa ii murimi wonthikirite, na mutu unthikirite, na mwanabiashara uria utanenea. Thaa ii cartel itutaxite 70%, na thirikari itutax 30%. Kwonania batu twi zero. Batu twi zero. Nene ndenda uburia nabu antu betu, ni nontu murimi o kaawa athikirawa, Ni nontu murimi wa majani, o majani athikirawa. Murimi o majani athikirawa nontu ti muntu umwe, ti Mayuda, ti Muchaina, ti Karoiro, ti Muriki, ti Toba, ti Mboi. Ni union ithikirawa. Kwou antu betu thaa ii twakira kuregister. Kaba thirikari itu tax 10% kana 15%. O biria batu tax, kitu tax i thirikari na cartel. Yes. Na the way forward, ibatu twiringanire, twe registered, na tukekwa registered, tukuma kianine kia mairi 3 twi registered. Twina certificate, thirikari ikumiiba ube kianine. Yes. Gachagua. Ti Mithika ugeya. I Gachagua. Gachagua aria akwiya. I president ugeya wengwa. Nende inya tukariria mantu a Mithika muno. Akaraka e muntu wa maana sana. Batu ibatu ba maana. Kwou twiringanireni, na kwi antu nkwenda weta baria bomba utethia miraa so far, so good thaa ii buria kukari. Antu baria bomba gwitikia na miraa thaa ii, i muntu wetwa Rasta Karoiro kuma Athiru, kwina muntu wetwa Toba kuma Kiengo, kwina Rogers kuma Athiru, kwina Mboi, kwina muntu wetagwa Mkombozi, kwina Mureki Adamson, former MCA wa Athiru, kwina msanii wetagwa BQ kuma Kiengo. Antu bau ibo ndaeta riria babura, get registered. Tafadhali, register, nikenda twitethia. No ti njira ingi ikumba cartel ikwiringanira turi arimi ba miraa, abui ba miraa, na atungi ba miraa. Guti bungi tumba gwitethia. Au tutethia tukiuga anga ng'ania naye atwaririe, ibongwa bakeyo kwethia atia? Kwa kuthwania Ruto enda ku lose antu bau bonthe? Atienda.